Асамлӑ туслӑх кӗперне Тӑван ҫӗршыв кашни кӗтесӗнче Пуҫтарӑннӑ эпир ҫак кермене. Кам килнӗ ҫывӑхран, кам инҫетрен, Таса ҫӑл шӑнкӑртатнӑ саспала. Паян пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла, Шӑрантарар-и юрӑ чӑвашла. Эс кураканӑм тивӗҫлӗ хакла. Саркайӑк пек сарса ҫунатсене, Вӗҫери юрӑ кӗвӗ тӗнчине. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмра. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмра. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Чӗмпӗр Чулхула, Мускав, Хусан, Ӗпхӳ, Самар, Улатӑр, Сарӑту. Пӗлтер юлташӑм, эс ӑҫтан пулан? Пурнасчӗ пирӗн ӗмӗрех тату. Саркайӑк пек сарса ҫунатсене, Вӗҫери юрӑ кӗвӗ тӗнчине. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм-хан. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм-хан. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Ҫултан ҫула пире пӗр чӑмӑра пӗрлештерет шурӑ тумлӑ Шупашкар. Чӑваш йӑлисене тытса асра хастаррӑн вӑхӑтпа тан утӑмла. Саркайӑк пек сарса ҫунатсене вӗҫере юрӑ кӗвӗ тӗнчине. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмра. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Сунать хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмра. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Пурне те кӗмӗл сасӑ фестиваль. Аван ыр ҫынсем, сумлӑ ҫынсем, ыркаҫ пултӑр, хаклӑ тӑвансем, чӑвашлӑха чунтан юратакансем. Салам сире, хисеплӗ тусӑмӑрсем! Паян пирӗншӗн тӗлӗнмелле паллӑ та хумхануллӑ кун. Чӑваш наци конгресӗ 25 ҫулне уявланӑ майӑн Чӑваш наци конгресӗ йӗркелесе янипе Чӑваш Республикин Культура министерстви пулӑшнипе Чӑваш тумӗ, халӑх пуянлӑхӗ тата кӗмӗл сасӑ эстрада юррисен Пӗтӗм Раҫҫейри 18-мӗш конкурс фестивалӗсен пӗтӗмлетӗвӗн гала-концерчӗ кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗнчи экологи Чӑваш Республикинчи Атте-анне ҫулталӑкне халалласа иртет. Тӑван чӗлхе, чӑваш юрри, тӑван халӑхӑн нихӑҫан та иксӗлми ӑс-тӑн ҫӑлкуҫӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран эпир мӗн ачаран тумламӑн-тумламӑн пӗлӳ илсе ӳсетпӗр. Тӑван сасӑран, тӑван чӗлхерен, юрӑран пирӗн ӑс-хакӑл, чун-чӗре вӑй-халӗ. кӑмӑл никӗсӗ аталанма пуҫланине манас марччӗ пирӗн. Сире пурне те ҫак уявпа саламлас килет. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Айтӑр-ха пӗрне-пӗри саламласа хыттӑн-хыттӑн алӑ ҫупатпӑр. Уяв ячӗпе ӗҫре ҫитӗнӳсем, ҫемьере килӗшӳ, вӑрӑм та такӑр ҫул сире пурне те. Сирӗн умӑрта Ярды ушкӑн Чӑваш Енне килсе курсамӑр юрӑпа ертӳҫи Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Ульяндина. Кӗтсе илсемӗр аллисене ӑшшӑнраххӑн ҫупса. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, тусем чечеклӗ ҫуркунне. Чӑн-чӑн телешнипе хӑвӑр тухсамӑр ларӗ куҫ умне. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, ҫула хӗвеллӗ кунсенче. Юлташ пек кӑмӑллӑ та хӑвӑр, ыталӗ ытармисенче. Юлташ пек кӑмӑллӑ та хӑвӑр, ыталӗ ытармисенче. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, тусемӗр тулӑх кӗркунне. Мӗскер акса ӳстернӗ хӑвӑр, хаҫат сӳрет кӗрекене. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, шап-шурӑ хӗл уявӗнче. Пуҫне таятӑмӑр хуламӑр, маттур кӑнамӑр умӗнче. Пуҫне таятӑмӑр хуламӑр, маттур кӑнамӑр умӗнче. Пуҫне таятӑмӑр хуламӑр, маттур кӑнамӑр умӗнче. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр, Чӑваш Каччи хирти юман пек паттӑр, Вики саркайӑк пек чечен. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, пӗрле чӗнетпӗр чӗререн. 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 Пӗрле чӗнетпӗр чӗререн. Ярды ушкӑн тата Августа Ульяндина Чӑваш халӑх артистки тепӗр хутчен алӑ ҫупма ыйтатпӑр. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн историне, культурине, чӗлхине тата ӑс-хакӑлне аталантарас ӗҫсене туса пырасси. Конгресӑн ӗҫӗсен пахалӑхӗпе пӗлтершӗ иртсе кайнӑ уявсенче, конкурссемпе фестивальсенче куҫкӗретех курӑнать. Вӗсем хушшинче Чӑваш Республикин кунӗнче иртекен Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ. Утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗшӗсенче Крым ҫурутравӗнчи Севастополь хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйӗ иртрӗ. Крымри чӑвашсемпе уявра юрласа-ташласа савӑнма Чӑваш Республикинчи тата республика тулашӗнчи ытти регионсенчен пине яхӑн чӑваш хутшӑнчӗ. Чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри Чӑваш пики конкурс улттӑмӗш хут иртрӗ. Ӗнерпе паян пуш уйӑхӗн 24-мӗшпе 25-мӗшӗсенче Шупашкар хулинче Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсем хушшинчи фестиваль-конкурс иртрӗ. Каласа хӑварас пулать, Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ конкурс Чӑваш Республикинчи районсенче кӑрлач уйӑхӗнче пуҫланчӗ. Конкурсӑн жюри пайташӗсем районсем тӑрӑх ҫӳресе чи илемлӗ те сумлӑ ӑстасене конкурса йыхравларӗҫ. Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ конкурса пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Уйрӑмах аслисем хӑйсен мӑнукӗн ачисене ҫак фестивале хутшӑнтарни, вӗсене тумсен пахалӑхне каласа парса упрама пил пани питӗ савӑнтарчӗ. Чӑвашлӑхӑн пуласси пуррине ҫирӗплетсе пачӗ вӑл. Паян иртнӗ Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурс та пӗтӗмӗшле пахалӑхпа, хӑйӗн пӗлтерӗшпе ҫӳллӗ шайра пулнине тытса пырать. Фестиваль-конкурсра хапӑл туса йыхрава йышӑнса Мурманск, Самар хулинчен, Тюмень, Чӗмпӗр, Самара, Пенза, Сарӑту, Оренбург облаҫӗнчен, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикин тӗрлӗ ял хулинчен пултаруллӑ каччӑсемпе хӗрсем килсе ҫитрӗҫ. Апла пулсан вӑхӑта тӑсар мар, сцена ҫине конкурсантсене хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Аллисене тархасшӑн ан шеллӗр, тӑвӑлӑнраххӑн та ӑшшӑнраххӑн. Пурне те уяв ячӗпе. Илтнӗ чӑваш ҫӗрӗсем, шурӑ пир ҫинчи шукӑль тӗрӗсем. Мӗншӗн пичӗсем хӗрлӗ шывӗсен ҫу каҫа ҫырла йышлӑ ҫинерен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Кашниех пӗлет чӑваш ҫӗрӗсем, ешӗл ӗшнери шӑпчӑк кайӑксем. Мӗншӗн сассисем уҫӑ шывӗсен юрӑҫӑ пулма ӗмӗтленнӗрен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Асӑрханӑ пуль чӑваш ҫӗрӗсем, улӑх-ҫаранри чӗрӗ чечексем. Мӗншӗн ҫӳҫесем сарӑ шывӗсен хӗвелпе виҫсе хӑвӑрт ӳснӗрен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Каччӑсем валли чӑваш хӗрӗсем садра ҫитӗннӗ анис улмисем. Мӗншӗн кӑкрисем чӑмӑр шывӗсен ӑшшӑн чуптума савма пӗлнӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тараҫта пур. пикисем сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем канаҫ та пур. Халӗ вара Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ фестиваль-конкурса тата Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурса пӗтӗмлетме сцена ҫине эпир Николай Федорович Угаслова, Чӑваш наци конгресӗн президентне. Константин Геннадьевич Яковлева Чӑваш Республикин культура, наци ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрне. Валерий Николаевич Филимонова, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине. Леонид Черкесова, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне, Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш наци культура автономийӗн президентне йыхравлатпӑр. Ҫавӑн пекех Лев Пантелеймонович Куракова, Чӑваш Республикин Халӑхсен Канашӗн Ассамблейин ертӳҫине. Ирина Всеволодовна Клементьевана, Шупашкар хулин пуҫлӑхне. Валерий Леонидович Клементьева, жюри председательне тата ӗҫ тӑвакан комитет ертӳҫине. Зинаида Ивановна Воронована, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫине, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне чӗнетпӗр. Николай Федорович, сире сӑмах парас килет, пирӗн тархасшӑн тепӗр хут алӑ ҫупса. Хисеплӗ туссем, хаклӑ хӑнасем, паянхи уява пӗрле ирттерекенсем, сире пурсӑра та тепӗр хут паянхи ӗнерхи, паянхи иртсе пыракан уявсемпе, уйрӑмах культура ӗҫченӗсене чун-чӗререн хӗрӳллӗ салам, ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату тата та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ каҫ. Вот кунтан хитре каҫсем мӗнле пулма пултараҫҫӗ пирӗн умра. Вот мӗн чухлӗ ҫамрӑксем, пӗринчен тепри хитререх. Паян пире вӗсене вот тепӗр хут курса савӑнатпӑр. Тата тепри ӗнер пирӗн пулчӗ паян лӑха та тӑсӑлчӗ. Чӑваш тумӗ, чӑваш халӑх пурлӑхӗ тесе ҫав конкурс тоже конкурсра хутшӑннисене пурсӑра та тепӗр хут сире ырлӑх-сывлӑх телей сунатӑп. Малашне ҫакӑн пек тата пӗрле пулса ҫавӑн пек мероприятисене ирттермелле пултӑр. Малалла та конкурссенче ҫавӑн пек хутшӑнмалла пултӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сире пурсӑра та пултӑр. Пӗрле ҫавӑн пек пурӑнмалла, савӑнмалла, ӗҫлемелле пултӑр. Тавтапуҫ сире пурсӑра та. Кунта паян ытла тӑсса ярар мар, мӗншӗн тесессӗн питӗ ӗҫсем программи пысӑк-ха, ҫавӑнпа та тепӗр хут сире пурсӑра та паянхи ырӑ лайӑх каҫ тепӗр хут ырӑ сунатӑп. Тавтапуҫ. Халӗ вара сӑмах Константин Геннадьевич Яковлева, Чӑваш Республикин культура, наци ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрне. Хаклӑ куракансем, хаклӑ пирӗн, паян ҫакӑн пек илемлӗ пире парне тӑвакансем, чун-чӗререн сире пурне те паянхи культура ӗҫченӗсен кунӗпе сывлӑх, телей сире сунатӑп. Юрату, ӑнӑҫу пурнӑҫра пултӑр. Мӗншӗн тесессӗн культура ӗҫченӗсем пирӗн вӗсен чунсана савӑнтараҫҫӗ, пирӗн халӑхӑн культурине аталантараҫҫӗ. Паянхи кун та тӗлӗнмелли вӑл пирӗншӗн уяв, мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑхӑн ҫакӑн пек пуянлӑхӗ, кӗмӗл, пирӗн пикесем ҫинче мӗн тӳллӗ кӗмӗл, пуянлӑх вӑл. Пӗпсере каласшӑн ҫак кунсенче ҫакӑн пек илемлӗ кӗмӗлсем пирӗн чӑваш пикисен в Парижра, Францинче пӗр выставка уҫрӑмӑр. Пӗлетӗр-и? Ҫавӑн пек унта тӗлӗнсе кайнӑ тет французсем, куҫсене чарса пӑхаҫҫӗ тет. Халь ӗнтӗ Бельгине илсе каясшӑн вӗсене, пирӗн ҫакӑн пек илемлӗ чӑваш пикисен тумӗсене. Ҫавӑнпа та вӗсене тав сӑмах калас килет. Паян пирӗн патра, эсӗр куртӑр выставкӑра, тӗрлӗ регионсенчен илсе килнӗ, хӑйсен арчисене уҫнӑ, икҫӗр ҫул каяллахи тумӗсене илсе килнӗ. Питӗ ҫавӑн пек упранӑшӑн, пирӗн халӑхӑн культурине упранӑшӑн сире чун-чӗререн ыр сӑмах калап, тав тӑвап сире. Ҫапла пире ҫитерсе кӑтартнӑшӑн. Ну, ӗнтӗ паян участие мӗне ку конкурсантсене пӗр сӗнетпӗр ҫитӗнӳ, ҫӗнтерӳ. Вӗсем пурте илемлӗ, пурте вӗсем чаплӑ, вӗсемшӗн эпир питӗ хавас паян алӑ ҫупма ҫаплать-ха. Тав вӗсене калатпӑр. Тавтапуҫ. Халь вара сӑмах Леонид Ильич сире. Хаклӑ ентешсем, юлташсем, Шупашкар хулине килнӗ хӑнасем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, сире пурне те чӑваш культури уявӗпе саламлатӑп. Константин Геннадьевич, сире пӗтӗм культура чӑваш культура ӗҫченӗсене саламлатӑп. Пирӗн те чӑнах та самый лайӑх культура ӗҫченӗсем пирӗн Раҫҫей шайӗнче. Николай Федорович Угаслова и Национальный конгресс, Чӑваш национальный конгресӗнче ӗҫлекенсене, хастар ӗҫлекенсене ҫак уявпа тоже саламласшӑн. Ну, пирӗн чӑваш пикисем чӑнах та самый хитрисем, самӑр маттуррисем, самӑр ӗҫченӗсем. Паян та вӗсене как раз вӗсен хӑйсен талантне, хӑйсен ӗҫченлӗхне паян пире пурне те кӑтартаҫҫӗ. А Чӑваш Государство Думи грамотипе паян эпӗнте парнелесшӗн Августа Васильевна Уляндина чӑваш культурине, чӑваш сӑмахне, чӑваш юррине Раҫҫей шайӗнче чӑнах та самый пирӗн те юрлакансенчен чи пултарулли, чи маттурри, чи ӗҫченӗ. Августа Васильевна, сире питӗ пысӑк тав. Алӑ ҫупса саламлар. Уяв ячӗпе. Августа Васильевна, тата сире наци конгресӗнче чун-чӗререн ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳ тума сунатпӑр. Пиртен те тархасшӑн илӗр хисеп хучӗ. Халь вара сӑмах Ирина Всеволодовна сире. Добрый вечер, дорогие друзья, гости нашей столицы. Я также рада всех приветствовать и поздравить сегодня с праздником, с Днем культуры. Это великий праздник, который идет у нас в течение 2 дней, потому что собрались гости со всей нашей огромной России. И эта дружба крепнет с каждым днем. Все больше и больше приезжает наших друзей. Это замечательно, что проводится такая работа в нашей республике, как Министерством культуры, так и Чувашским конгрессом. И, конечно, нам самим, когда мы выезжаем в другие регионы России, точно так же приятно быть гостями и что нас ждут наши земляки. Велика Россия, но везде есть наши чувашские представительства, чувашское землячество. Пусть оно крепнет, пусть развивается. Крепкая, дружная семья в России – это все, что мы хотим. Голубое небо над головой, дружба, работать мы готовы день и ночь, чтобы наша Россия процветала, была лучшей страной в мире. Ну и, конечно, Чебоксары точно так же надеются на другие встречи вместе с вами и в День Республики, и в День города Чебоксары. Мы всех вас ждем. Пусть цветет Чувашский край. С праздником, дорогие друзья! Валерий Леонидович, сире. Хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, кӗмӗл тумлӑ чӑваш халӑхӗ. Сире ҫак чӑваш культурине, чӑвашсен йӑла-йӗркине, чӑваш тӗррине, чӑваш юррине юратакан хисеплӗ халӑха паянхи ҫак уявпа саламлатӑп. Аркомитет председателӗ пулнӑ ятпа, председатель жюри пулнӑ ятпа тав калас килет ҫакӑнти оргкомитет ӗҫченӗсене, мана пулӑшакансене. Чӑнах та уяв иртсе пырать. Кӗмӗл тумсем кунта тӑраҫҫӗ сцена ҫинче, вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ. Уйрӑмах тав сӑмахӗ калас килет. Регионтан килнӗ пирӗн ентешсене кунта вун ытла регион паянхи куна. Чӑнах та вӑл эпир пӗрле пулни пире савӑнтарать. Пурне те уяв ячӗпе. Лев Пантелеймонович, сире сӑмах. Хаклӑ туссем, Кунта килнӗ хӑнасем, савӑнатӑп сирӗнпе пӗрле чӑваш пулнӑшӑн мухтанас килет, савӑнас килет. Паянхи уяв кӑтартать Чӑваш Республикин пуласлӑхӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра лайӑх ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашсем уйрӑмах малти ретре тумӗсем те хитре, хӑйсем те хитре, ӑс-тӑнлӑ пуян ҫынсем. Пирӗн республикӑра культура ҫине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич уйрӑмах ҫак йывӑр вӑхӑтра пысӑк вӑй хурать, укҫа-тенкӗ уйӑрать, хӑйӗн ӗҫӗпе пире кӑтартса парать. Культурӑна кам юратать, культурӑна кам хисеплет, вӑл нихӑҫан та чухӑн пулма пултараймасть. Эпир чунпа, чӗрепе пуян ҫынсем, ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, яланах телейлӗ пулар, пӗрле ӗҫлесе, пӗрле савӑнса пурӑнар. Зинаида Ивановна Серезмах. Ыр кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, ытарайми ватӑсем, юратнӑ ҫамрӑксем. Мӗн калавала малтанах пуҫласа янӑ конкурс ӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ тесе калама май пур. Конкурсӑн тӗллевӗ те вӑл ҫавӑнта пулчӗ ӗнтӗ пирӗн. Авалхи тумсене паянхи кун ҫамрӑксен умне кӑларасси. Тав сире пурне те ялсенчен пуҫтарӑннӑ чӑваш, вырӑс, халӑх ӑстисем, регионсенчен килнӗ маттур ӑстасем. Тав сире пурне те. Ахальтен мар ӗнтӗ чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев ҫапла ҫырать. Чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр-уҫҫӑн, хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Ҫапла пултӑр малашне те. Халӗ вара ҫав тери кӑмӑллӑ самант, сумлӑ хӑнасем, хисеплӗ куракансем, эпир ӗҫре палӑрнисене чыслама васкатпӑр. Чи малтанах вара Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе наградӑласшӑн. Хисеп грамоти чӑваш наци культурине упрас тата халӑх хушшинче сарас енӗпе нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн йышӑнӑвӗпе Татьяна Анатольевна Ежейкинӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ҫавӑн пекех Хисеп грамотине Владимир Павлович Павлов тивӗҫет. Тархасшӑн алӑ ҫупса саламлар. Ҫакӑн пек хисеп хутне Наталья Викторовна Чишкина тивӗҫет. Ҫавӑн пекех Хисеп грамотине Дмитрий Анатольевич Петров тивӗҫет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе тав сӑмахӗ Павел Николаевич Вязов тивӗҫет. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр, сцена ҫине йыхравлатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тав хучӗ. Тепӗр ҫав тери сумлӑ. Чыс. Почетная грамота Министерства культуры по делам национальностей и архивного дела Чувашской Республики награждается Кузьмин Егор Егорович, заместитель председателя Саратовской областной общественной организации Чувашской национально-культурной автономии «Ендеш» за большой вклад в сохранение и развитие чувашской национальной культуры и укрепление межрегиональных связей. Министр Константин Яковлев. Также почетной грамотой Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики награждается Васильева Раиса Михайловна, доцент, заведующий кафедрой народного художественного творчества Чувашский государственный институт культуры и искусств. Благодарность Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики объявляется Архиповой Вере Севастьяновне, председателю Комитета по культуре Межрегиональной общественной организации Чувашский национальный конгресс за вклад и сохранение в развитии чувашской национальной культуры. Благодарность министра культуры Российской Федерации за большой вклад в развитие культуры, многолетнюю плодотворную работу Клементьеву Валерию Леонидовичу. Тавтапуҫ малашне те. Пысӑкран та пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫак ҫитӗнӳсене туса пымашкӑн вара сывлӑх ҫирӗп пултӑр сирӗн. Каларӑмӑр, ӗнер пирӗн ҫав тери пысӑк конкурс иртрӗ. Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ ятлӑ пулчӗ вӑл. Паян вара эпир ҫак конкурсра палӑрнӑ маттур ӑстасене те чысласшӑн. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш номинаци Чӑваш тӗрри. Ҫак номинаципе мала тухнӑ ҫынсем камсем-ха вӗсем? Зинаида Михайловна Чернова, Хӗрлӗ Чутай районӗ, пӗрремӗш вырӑн! Саламлатпӑр! Чӑваш тӗрри номинаципе пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ Зинаида Михайловна Чернова сирӗн умӑрта, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Наци эрешӗсем номинацире вара пӗрремӗш вырӑна Елчӗк районӗнчи Татьяна Васильевна Лявина тухать. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлар. Хаклӑ юлташсем, эпир тепӗр номинацине куҫатпӑр. Наци костюмӗн уйрӑм пайӗсем ятлӑ вӑл. Кунта вара пӗрремӗш вырӑна тивӗҫекенсем Хӗрлӗ Чутайсем. Хӗрлӗ Чутай районӗ наци костюмӗн уйрӑм пайӗсем номинацинче пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Паян вара ҫак илемлӗ залра тӗлӗнмелле сумлӑ уяв Кӗмӗл сасӑ фестиваль пулса иртрӗ. Эпир ҫак самантра, ҫак вӑхӑтра ҫак конкурса хутшӑннӑ маттур юрӑҫӑсене чысласшӑн, конкурса хутшӑннӑшӑн илемлӗ тав хучӗсем парнелесшӗн. Пӗрремӗш номинаци хӑйне евӗр ӑста юрлакан юрӑҫ. Ҫак номинацие Хӗрлӗ Чутай районӗн пики Регина Чишкина тивӗҫет. Хӑйне евӗр ӑста юрлакан юрӑҫ Регина Чишкина. Тӑвӑллӑнрахӑн, ӑшшӑнрахӑн, ҫепӗҫреххӗн аллисене ҫупатпӑр. Ҫак номинацие тивӗҫнӗ ятпа Регина Чишкинӑна саламлатпӑр. Иккӗмӗш Иккӗмӗш номинацире куракансем килӗштернӗ юрӑҫ. Вӑл вара Василина Трофимова, Оренбург облаҫӗ. Тепӗр илемлӗ номинаци чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ. Ҫак номинацие вара Сарӑту тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Светлана Бахтинова тивӗҫет. Светлана Бахтинова чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ. Сарӑту облаҫӗ. Паянхи конкурсра уйрӑм юрлакан юрӑҫсем те пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне ансамбльсем те сцена ҫине тухрӗҫ. Халӗ вара вӗсене чысламалли самант. Конкурса хутшӑннӑшӑн камсене чыслатпӑр, Алексей? Дипломпа Ирина Тихонова тата Ольга Спиридонова тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар. Конкурса хутшӑннӑшӑн ҫак диплома тивӗҫеҫҫӗ. Комсомольски районӗн пикисем Ирина Тихонова тата Ольга Спиридонова. Ансамбльсем хушшинче юрласа виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑнакансем. Ентеш ушкӑн, Шупашкар районӗ, ертӳҫи Николай Георгиевич Краснов. Ентеш ушкӑн, квартет, виҫҫӗмӗш вырӑн. Ентеш ансамбль тӑвансем тепӗр хут алӑ ҫупатпӑр ҫак маттур та пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене. Утас ҫулӗсем вӗсем такӑр пулччӑр, сассисем вара яланах шӑнкӑр-шӑнкӑр янраса пурин кӑмӑлне те уҫма пултарччӑр. Иккӗмӗш вырӑна Ентеш ансамблӗн дуечӗ Ирина Иванова тата Анастасия Николаева, Шупашкар районӗ. Тӑвӑллӑн ал ҫупса саламлатпӑр. Ансамбльсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна йышӑнакансем Самара тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Сашинӑсем Антонина тата Татьяна пӗрремӗш вырӑна тивӗҫеҫҫӗ. Саламлатпӑр! Аллисене паллах шеллемесӗр Татьянӑпа Антонина Сашинӑсем, Самара хули. Халӗ вара дипломантсене саламламалли самант. Кӗмӗл сасӑ Икӗпинте 17 фестивальре дипломант ятне тивӗҫнӗ юрӑҫ Олеся Тушкина, Ҫӗрпӳ районӗ. Ҫак дипломах дипломант ятне Денис Павлов та тивӗҫет, Патӑрьел районӗ. Ҫакӑн пекех дипломант ятне Дина Агеева тивӗҫет, Мурманск хули. Дина Агеева, Мурманск хули. Дипломант пулса тӑрать Кӗмӗл сасӑ 2017 конкурсра. Яланхи пекех пултаруллӑран та пултаруллӑ юрӑҫсем патне куҫатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑна камсем тивӗҫеҫҫӗ-ши икӗ пултаруллӑ юрӑҫ? Пӗрремӗшӗ вӑл Ева Семенова, ҫавӑн пекех Татьяна Мурайкина. Ева Семенова, Етӗрне районӗ. Кӗмӗл сасӑ 2017-мӗш конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ юрӑҫ Ева Семенова, Етӗрне районӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ пикесем Ева Семенова тата Татьяна Мурайкина. Халӗ сцена ҫине чӗнес килет. Артистсен союзӗн ертӳҫине Алина Федоровӑна тархасшӑн кӗтсе илсемӗр. Ырӑ каҫ пултӑр. Тархасшӑн Мурайкина Татьяна. Эстрада артисчӗсен союзӗ сире чун-чӗререн саламлать. Сире кӗсье телефонӗ парнелет. Тата ҫавӑн пекех эстрада артисчӗсен союзӗ ирттерекен кашни ҫул ирттерекен ҫулталӑк юрри 2017 ҫулхи фестиваль-конкурсра эстрадӑри чи паллӑ юрӑҫсемпе пӗрле пӗр сцена ҫинче юрлама сертификат парнелет. Засыпкина Людмилӑна. Тархасшӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Тата ҫавӑн пекех Ворошилова Екатеринӑна та ҫавӑн пекех пӗр сцена ҫинче пирӗнпе пӗрле юрлама сертификат парнелетпӗр. Саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Ну, мӗнех эпир малалла чыслатпӑр. Пирӗн чыслав мала хӗрсе те хӗрсе пырать. Мӗншӗн тесессӗн эпир иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ юрӑҫ патне ҫитрӗмӗр. 2017 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестивальре иккӗмӗш вырӑна тивӗҫекен юрӑҫ Алексей Скалазан кӑмӑллӑрах пулӗ. Иккӗмӗш вырӑна вара Зарема Князева тивӗҫет Елчӗк районӗ. Зарема Князева, Елчӗк районӗ. Пирӗн вара хумхануллӑ саманта ҫывхарсах пырать. Эпир вара ҫитрӗмӗр пӗрремӗш вырӑна. Кама-ши чыслатпӑр пӗрремӗш вырӑнпа? Пӗрремӗш вырӑна Муркаш районӗн юрӑҫи Дарья Макарова тивӗҫет. Пӗрремӗш вырӑн. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Айтӑр пурте пӗрле. Саламлатпӑр. Чи хумхануллӑ, чи кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Пирӗншӗн пуриншӗн те, уйрӑмах сцена ҫинче тӑракан кӗмӗл саслӑ юрӑҫсемшӗн тата, паллах, паянхи уява килнӗ куракансемшӗн. Гран-при Кӗмӗл сасӑ 2017 конкурсра чи пултарулли, чи маттурри, чӑннипех те кӗмӗл саслӑ юрӑҫ кам-ши? Кам-ши унчченех, паллах, эпӗ те шутларӑм. Эс шутлани тӗрӗс пулчӗ-ши? Эпӗ шутлани тӗрӗс пулчӗ-ши? Тӗрӗсех. Ну, тӑвансем, малтан айтӑр тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Халӗ сывлӑша чаратпӑр та эпир сире пурне те пӗлтеретпӗр. Гран-при ята тивӗҫекенӗ. Екатерина Сулимкина, Ҫӗмӗрле хули. Екатерина Сулимкина, 2017 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестиваль Гран-прие тивӗҫекенӗ Ҫӗмӗрле хули. Саламлатпӑр! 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 Пирӗн парнесем вӗҫленмен, тӑвансем. Эпир малалла чыслатпӑр. Байкала, Акатуя кайса курмашкӑн сертификата Алексей Сволахов. Татьяна Штурминана саламлатпӑр. Ҫакӑн пек сертификатпа. Татьяна Штурмина. Байкала кайса килме Акатуя сертификат. Байкала кайса курма Ирина Тихоновна та ҫакӑн пекех сертификатпа чыслатпӑр. Байкала пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне кайса курмашкӑн ҫавӑн пекех Светлана Бахтинова та тивӗҫет. Светлана Бахтинова. Тепӗр хутчен чунтан чӗререн мӗн пур конкурсантсене, ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те саламлас килет. Сирӗн утас ҫулӑрсем такӑр пулччӑр, ӗмӗтсем ҫутӑ пулччӑр, яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Тавтапуҫ сире, эпир сире пурте пӗрле ӑшшӑн саламлатпӑр, алӑсем ҫупатпӑр, чунтан, чӗререн, кӑмӑлтан саламлатпӑр. Сумлӑ хӑнамӑрсем, сире те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Хаклӑ туссем, эпирсем хушши чӑвашлӑха упракан тӑванлӑх юррисем халӑхӑмӑрӑн пуян аваллӑхӗ ҫинчен манма хушмаҫҫӗ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пуласлӑхӗ, тӑван чӗлхен иксӗлми пуянлӑхӗ. Сцена ҫинче вара Элӗк районӗнчи Валенке халӑх фольклор ушкӑнӗ. Сумлӑн кӗтсе илсемӗр. фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умра. Тӑвӑлнӑ ҫупса ӑсатса яратпӑр. Хисеплӗ тӑвансем, сире валли юрӑ парни. Сцена ҫинче Алина Федоровпа Денис Пугач. Культура ӗҫченӗсен кунӗ ячӗпе, туссем, сире чун-чӗререн саламлатӑп. Юрӑ парне пултӑр, юр ячӗ вара мӗн тери хӑватлӑ эсӗ сцена. Мӗн тери хӑватлӑ эсӗ сцена, Ак чаршав пуҫланчӗ курӑну. Пӗрремӗш хут сана куратӑп тейӗн, Чӗрере виҫесӗр пӑлхану. Мӗн тери яваплӑ эсӗ сцена, Кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Санпала вӑл пӗлӗте ҫӗкленӗ, Санпала хутая вара. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульпе е тӑвӑллӑн чупса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Мӗн тери илемлӗ эсӗ сцена, Эсӗ хӑв пӗр пӗчӗк ҫитӗнче. Тӗрлӗ ҫутӑ асамат кӗперӗн Йӑлтӑрать кашни сӑн питӗнче. Мӗн тери яваплӑ эсӗ сцена, Кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Санпала вӑл пӗлӗте ҫӗкленӗ, Санпала хутая вара. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульпе е тӑвӑллӑн чупса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Мӗн тери асаплӑ эсӗ сцена, Тар тӑкмасӑр пулаймасть-ҫке ӗҫ. Пӗр чаршавӑн икӗ тӗрлӗ енӗ, Ӑнӑҫу вӑл тӑрӑшсассӑн ҫеҫ. Мӗн тери яваплӑ эсӗ сцена, Кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Санпала вӑл пӗлӗте ҫӗкленӗ, Санпала хутая вара. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульпе е тӑвӑллӑн чупса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульпе е тӑвӑллӑн чупса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Тавтапуҫ. Тархасшӑн Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӗн лауреачӗ Денис Пугач. Манпа пӗрле туссем тата эсир. Ҫапла вӗт-ха? Кайрӑмӑр. Ырӑ каҫ! Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ шур кӳл умӗнче, илемлӗ ытамӗнче. Асламӑш Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Кунчу сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗм е ирттерет вӑхӑтне. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать. Юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Лина Федорова, тата Денис Пугач. Тавтапуҫ. Уяв ячӗпе, туссем. Паянхи пирӗн чи пулӑшаканӗ те вӑл Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ, Чӑваш наци телевиденийӗ. Шӑпах та вӗсем те паян пире ӳкереҫҫӗ. Кӗҫех ӗнтӗ Алӑ эфирта сулма курма та та пултаратӑр. пултаратӑр. Хӑвӑра каярах. Телеэкран урлӑ курма та май пур. Ялсенче пурӑнакансем те мӗншӗн тесессӗн триколор мелӗпе халӗ наци телевиденийӗ ялта та кураҫҫӗ. Районсенче ҫеҫ мар, Раҫҫейӗпех, Европа шайӗнче, Европа пайӗнче ҫак Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн кӑларӑмӗсене, эфирне, наци телевиденине тата Чӑваш наци радиовне курма пулать ытти регионсенче те. Чӑваш юрри мӗнле янравлӑ, ҫапла алӑ ҫупмалли самант тесе калас килет манӑн та. Ҫакӑ вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ та лайӑх сӑлтав. Тӗрӗс вӗт? Чӑваш юрри мӗнле янравлӑ, чӑваш юрри епле черчен, чӑваш юрри ялан чунра вӑл, юрлатӑп юрӑ ун ҫинчен. Сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн Гран-при ҫӗнтерӳҫи Екатерина Сулимкина. Ҫӗмӗрле хули тархасшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Екатерина Сулимкина. Икӗпин ҫиччӗмӗш ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестивалӗн Гран-прие тивӗҫнӗ юрӑҫ. Ильина, Ҫӗмӗрле хули Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн гран-при ҫӗнтерӳҫи. Халӗ вара сцена ҫинче Кӗмӗл сасӑн пӗрремӗш вырӑна йышӑннӑ Дарья Макарова тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Сарӑ чечеке нумайӑшӗ тиркеҫҫӗ, ӑна суя ултав чечекӗ теҫҫӗ. Кашни касса этем умне тереҫҫӗ, сари ҫине пӑхмасӑрах иртеҫҫӗ. Кашни касса этем умне тереҫҫӗ, сари ҫине пӑхмасӑрах иртеҫҫӗ. Сап-сарӑ та хитре силпи чечекӗ, Нарспи ӗҫченлӗхӗ Сетнер тӗрекӗ. Унра вӗсен юратӑвӗ упраннӑ, паян та вӑл кӑвак ҫутлӑх вӑраннӑ. Унра вӗсен юратӑвӗ упраннӑ, паян та вӑл кӑвак ҫутлӑх вӑраннӑ. Татса илсе савниҫӗм парнелеме, ултав чечекӗ мар вӑл ӳпкелеме. Эп чечеке сана шанса паратӑп, Нарспи юратнӑ пек чунтан юратӑп. Эп чечеке сана шанса паратӑп, Нарспи юратнӑ пек чунтан юратӑп. Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Дарья Макарова, Муркаш районӗнчи Москакасси ялӗ. Шанатпӑр, чӑвашла юрӑ юрлама пуҫласанах сирӗн чунсенче хисеплӗ куракансем канлӗ пулса каять. Чӑвашлӑха аталантарас тесе ҫӗнӗ пархатарлӑ ӗҫсем тума вӑй-хӑват ҫуралать. Сирӗн умӑрта Елена Османова. Улӑрах ҫӳресе куларам, эп ун илемӗпе. Маншӑн вӑл телейлӗ пек ҫиҫет-ҫке. Сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн ансамбльсем хушшинчи пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫисем Татьянӑпа Антонина Сашинӑсем. Утром чупром пурпӗр тухаймарӑм Асамат кӗперӗ айӗнчен. Ӗмӗр, ӗмӗр пӗр сана шырарӑм, пурпӗр тупаймарӑм халиччен. Туяначчӗ уҫӑлать те алӑк, эскеретӗн ӑшӑ кулӑпа. Шантам сивӗ урамра ҫанталӑк, ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Шантам сивӗ урамра ҫанталӑк, ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Ӗмӗтри ҫав тӗл пулу саманчӗ, ах, мӗн-ма кӗрлет-ши яланах? Эс ӑҫта-ши, тусӑм, тупӑнсамччӗ, тӑлӑхан хӑварать мана. Ӑшӑ ҫил вӗрсессӗн кассӑн-кассӑн илсе кай-ха тетӗп салама. Кайӑк хурсам илеме курсассӑн систерсем чӗтелӗх туйӑма. Ӑшӑ ҫил вӗрсессӗн кассӑн-кассӑн илсе кай-ха тетӗп салама. Кайӑк хурсам илеме курсассӑн систерсем чӗтелӗх туйӑма. Утром чупром пурпӗр тухаймарӑм Асамат кӗперӗ айӗнчен. Ӗмӗр, ӗмӗр пӗр сана шырарӑм, пурпӗр тупаймарӑм халиччен. Туяначчӗ уҫӑлать те алӑк, эскеретӗн ӑшӑ кулӑпа. Шӑнтӑм сивӗ урамра ҫанталӑк, ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Шӑнтӑм сивӗ урамра ҫанталӑк, ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Ӑшӑ ҫил вӗрсессӗн кассӑн-кассӑн илсе кай-ха тетӗп салама. Кайӑк хурсам илеме курсассӑн систерсем чӗтетӗп туйӑма. Татьянӑпа Антонина Сашинӑсем. Сирӗн умӑрта конкурс фестивалӗн ансамбльсем хушшинчи иккӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫисем. Ентеш дуэт. Кӗтсе илсемӗр. Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн ансамбльсем хушшинчи иккӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫисем. Улӑх тӑрӑх эп утатӑп, сырӑнатӑп сывлӑмпа. Ҫӗнӗ юрӑ шӑрататӑп, чунри ҫепӗҫ туйӑмпа. Чунри ҫепӗҫ туйӑмпа. Хӗвел тухса йӑл-йӑл кулса, ылтӑнне ҫӗре сапать. Ҫурла уйӑхсен вӑтанса, хӑй телейне пытарать. Хӗвел тухса йӑл-йӑл кулса, ылтӑнне ҫӗре сапать. Ҫурла уйӑхсен вӑтанса, хӑй телейне пытарать. Сирӗн умӑрта ентеш дуэт пулчӗ. Халӗ вара сцена ҫинче юрӑ премьерипе чӑваш эстрада юрӑҫи Алина Савельева. Чаплӑ хулара эп пурӑнатӑп, ман тӑван ҫӗршывӑм Чӑваш Ен. Телее кунран кунах туптатӑп, тӑрӑшсан йӑлтах пулать иккен. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Чӑвашсем сӑпайлӑ халӑх теҫҫӗ, эп ҫирӗплетсе калам ҫакна. Ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ, яланах хисепле хӑнана. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Маншӑн пысӑк савӑнӑҫ пӗлсемӗр, юррӑма шӑрантарни паян. Туслӑха упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗр, самани ҫеҫ тӑтӑрччӗ аван. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Алина Савельева. Сцена ҫинче Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн иккӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Зарема Князева. Ҫиле хумханасассӑн, сивӗ ҫиле вӗҫтерсен, пӗччен кайӑк лараймарӗ, лараймарӗ кӳл ҫине. Лӑплан кӳле, ан вӗр ҫиле, ах, шелле-ҫке кайӑка. Вӑл пӑлханнӑ, вӑл аманнӑ, вӑл ҫухатнӑ шанчӑка. Лӑплан кӳле, ан вӗр ҫиле, ах, шелле-ҫке кайӑка. Вӑл пӑлханнӑ, вӑл аманнӑ, вӑл ҫухатнӑ шанчӑка. Ҫут ҫанталӑк шӑп пулать, кайӑк ларать кӳл хӗрне. Суранӗ пит ыратать-ҫке, вӑл юрлать хӑй юррине. Эпӗ саврӑм, эп юратрӑм, Зарема Князева конкурс фестивалӗн иккӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи. Черетлӗ юрӑпа Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Ева Семенова. Самантлӑха чарӑнса вӑхӑт чупма ан васкаса. Шухӑшсене пуҫтарса ыр туйӑмпа ан пытарса. сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Ева Семенова. Ҫак самантра вара Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫине сирӗн ума чӗнетпӗр. Татьяна Мурайкина, Хӗрлӗ Чутай районӗ, тӑвӑллӑн, ӑшшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Кӑвак лаша пуҫне усса утса анать урампа. Пире тӑван пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Ҫакӑ яла илем кӳрсе пирӗн тӑван пурӑнать. Кӗремен евӗр киле ҫурчӗ аякранах курӑнать. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Тӑван сӑри, айӑплӑ сӑри, кӑвакланать алтӑрта. Ӗҫсен ӳсӗр пулма пари эпир сирӗн патӑрта. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Кӑвак лаша пуҫне усса утса анать урампа. Пире тӑван пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана. Пирӗн вата сума суса пырса курар хӑнана. Татьяна Мурайкина, виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи. Халӗ вара сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн хӑйне евӗрлӗ ӑста юрӑҫӑ номинаци ертӳҫи. Ҫӗнтерӳҫи Регина Чишкина, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Вӑл ҫурӑмне мана чӗнсе каларӗ. Хӑйне евӗрлӗ ӑста юрӑҫӑ номинаци ҫӗнтерӳҫи Регина Тишкина пулчӗ. Халӗ вара сцена ҫинче Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ номинаци ҫӗнтерӳҫи Светлана Бахтинова. Кунсем ҫывхарсан, Юман ҫул ҫине тӑксан, Тӳре килчӗ манӑн санпа уйрӑлма. Тунсӑхлӑ кунсем ҫитрӗҫ, чӗрене ыратарчӗҫ. Тӑрса юлтӑм эпӗ сансӑр пӗр-пӗччен. Тунсӑхлӑ кунсем ҫитрӗҫ, чӗрене ыратарчӗҫ. Тӑрса юлтӑм эпӗ сансӑр пӗр-пӗччен. Хура пӗлӗтсем ҫӑван, Светлана Бахтинова Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ. Халӗ вара сцена ҫине ентеш ансамбле чӗнетпӗр. Тархасшӑн кӗтсе илсемӗр. Ҫуралар ҫӗр ҫине ҫепӗҫ чунлӑ пулса, хисеплер яланах тӑвана ыр сунса, телейпе туслашса, ӗмӗтпе пурӑнар, пурнӑҫра кар тӑрса ҫирӗп утӑм тӑвар. Савнӑ ене, тӑван ене, ҫӗнӗ юрӑ юрласан ҫинчен илӗртӗҫ куҫсене. Акӑш пек пикесем тӗнчипе чапа тухрӗҫ маттур каччӑсем. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Ҫуллахи ҫарансем, вӑрмансем, улӑхсем, чечекпе те тулли, илӗртеҫҫӗ вӗсем. Сарӑлать пыл шӑрши, кӑтӑклать сӑмсана, эс асам Чӑваш Ен, чун мухтавӗ сана. Савнӑ ене, тӑван ене, ҫӗнӗ юрӑ юрласан ҫинчен илӗртӗҫ куҫсене. Акӑш пек пикесем тӗнчипе чапа тухрӗҫ маттур каччӑсем. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Шупашкар, Шупашкар, эс ӳсен кунсерен анлӑ Атӑл ҫинчен курӑнса инҫетрен сан ҫутту ҫӗкленет каҫсерен тӳпене пуҫтаран хушӑран эсӗ хӑв туссене. Савнӑ ене, тӑван ене, ҫӗнӗ юрӑ юрласан ҫинчен илӗртӗҫ куҫсене. Акӑш пек пикесем тӗнчипех чапа тухрӗҫ маттур каччӑсем. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Вӗренеҫҫӗ йӑхра чӑваш евӗр пулма. Тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Мӗнле пултаруллӑ та чӑваш пикисем. Тӗнчипех саланнӑ ентешсене пӗр кӗрекене пуҫтарас, чуна пырса тивекен сасӑллӑ чӑваш юрӑҫисене тупса палӑртас тӗллевпе ирттерекен Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӗ вӗҫленсе те пырать. Фестиваль регионсен хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине тепӗр хутчен палӑртса кӑтартса пачӗ. Авалхи йӑла-йӗрке, культура, тӑван чӗлхе ҫирӗплетет халӑхсен туслӑхне. Чӑваш Республикинче, Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакан чӑвашсем те чун-чӗре илемӗ вӗсен пурнӑҫӗнче тӗп вырӑнта пулнине, йӑх тымарне упранине, тӑван ҫӗршыва, аттепе аннене юратнине, ҫӑкӑр-тӑвара, тӑван чӗлхене тата юррине хисепленине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Уява хутшӑннӑ юрӑҫсене, ушкӑнсене, сире, куракансене, пӗтӗм хастар та вӗри чӗреллӗ чӑвашсене чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫамрӑксене малашлӑхра та ӑнӑҫу, пысӑк ҫитӗнӳсем туса пымашкӑн сунатпӑр. Чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ мӑнаҫлӑ юман пек ҫирӗп те тӗреклӗ пултӑр. Чӑваш вӑйӗ тӑванлӑхра, чӑваш вӑйӗ ҫырура, чӑваш вӑйӗ юрӑра, чӑваш вӑйӗ туслӑхра. Паян, паянхи ҫак Кӗмӗл сасӑ конкурса ертсе пыракансем вара пултаруллӑ чӑваш пики, Чӑваш наци радиовӗн ӗҫченӗ Ирина Лампасова. Тата манӑн ӗҫтеш Алексей Иванов. Тавах сире, кураканӑмӑрсем. Ҫитменнине ҫитерӗр те ытлашшине каҫарӑр. Эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Тепре тӗл пуличчен. 2018 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсчен. Чипер пурӑнӑр, сывлӑхпа ҫӳрӗр. Нихӑҫан та чирлемелле ан пултӑр сирӗн.